ball Jafar Zaka ball tini ball ni mung ke tiki ball Hingga rangsani kapang ni tahu teh buhusong sing tini je o jaga ang je ball Jafar mani ani je news ni torop theke borok no Jafar mani borok ni bekha bahai ma tong jaka eba borok ni bekha busuk joratei kesangkha borok bai tini koglam kisa sainai lenai Hingga pulan nin simu sagrata ani bungka jana debroma neng bo kelas pori to angke kelas 11 pori wo ini school ni ani school bungke sudanya debroma high secondary school Hingga neng tini ani news ni torop theke nono ball thacha rajak mani nini bekhaw nang bahai ma tong jaka belai tok tong thoka belai khak khak saka bola se kerini tahun chanai Mana kerei mani bagai belai bekha tong thoka ke dara nonon bahan bai nini channel li dalbidan li news sei belai nyok khak sango belai hambai maro nang sungno kaisa ball gibruma bagai senior belai ball ni bagai man thoya ball nangi tongo ke abagnyo non bo belai ki hambai maro ta Acha angka tabo sing nugui mangkha o kami wo norong ni feel belai kheno problem tai goli wa bo haino mane sorni pilar ya ingke nang omorong ni tui nang tamo kok kesana musung je o kami ni mane feel no naikoli tongnai hai ke ba o kami ni chairman rong no nang tamo kok kesana musung feel ni tui o feel no to sungbo belai kheno feel long ni bagai to sung belai nakungku go ingke goli pilar ro bo krei sung ni jisi kai goli ma thungma ba sungbo feel ke goli wa ro ma nang ta goli pilar ro mane sorni nang kana acha angka tabo noro o jaga thunglai mani ke khorok busuk o jaga tabo thunglai tong orang ke to bufru apo kun thikri ta jora o bango jora o komi o hagen thung tong ai chase future ni salo bo jaga ro nor thungina hnai wan sugui tong sengke to thungna ke joto jana thungna mo sungo nesel logo no apon bagenyo sungbo thungna bagenyo practice khai ta kisa Hingga tabo norok ni je chalai hai ke ba norok ni je sam norok ni dol rok no tam kok kesana musung je o thungmani hoite ba tabuk to belai kheno chini ti pracharok norok hai soman hai ke norok hai boyas rogo belai kheno nes hasawoi drugs rok na lai suchi rok yo lai thui tongbayo ke nang borok no tam kok kesana musung je norok thungmani bising tui o drugs rok chama hingke to belai nyo haimya no aro kulugai sini boy so je no tongo sing football thunga ke sini sak sori rok taisa kaham kereng ke tongo abagenyo jotono koyago jotono football thungdi drugs rok no ta sabadi ko kami ni mo saja man kami ni mung ke to obo ke to school mura hanjago haipano asol lok saimia tamen paran bung rok tamu lagi tamu paramu o para ke to school mura hanjago haipano tam para le hina bolo sing saimia ta Hingga sing saimang ka tini borok tini ni siming to khela thungya onek jora romonyo borok khela thungi phaijak phiaba national lok thungna ni bagai borok bo kaisa imang tongmani asa khayo hingga o kamini lukuro khai kaba okra sakra ro borok no teibo utsaho teibo kusugo kanani bagai borok no phan rakha hingga ke borok je nangi tongmani no rui tong hangga ke borok ni teibo kolok kotor hai kaba national midok thuni mana ni asa khayo tai kaisa borok ni omo bo kasar mung tauti para sarok kabang ma nesa sawoi tuyo kulugui thui tongbayo mane nesa sawi lama rok kalai thui tongbayo ta drugs o suci yaroi siko akaro mangkhok ngungu oma haikeno thui tongbayo ingko ma haikeno khoroksa borok bo mane sini ayuk no teibo logruna ni bagai 50 bosor thuina tongmani jorao 100 bosor hai karnan bai borok ni ba ayuk belai kheno loknai tambai ke khela dulao kereng tongmani bagai ingko ma haikeno borok tinin siming start khainai oro thunglainai ingke borok omo bo kasar kha o jagni je naikoloi tongnai o fil no tui dului tongnai chairman okra sakra ro o khela no o fil ni je sor amo reima kha to belai chao tambai ke wa hanga ka amo phati oi phonoi karai thanai
abun bagi borok omono ungjagliya borok obono chajakliya hingga ke tini tei bo tei khorcha bai bo sing koklam kisa sainai nai nongla bo class o pori sagra di ang ke class 10 poribo class 10 no nini school ke Oriental Oxford Academy Higher Secondary School acha nongla tamo sagra di nini nong tini o bol thaija chikon sa ani news ni trop theke rojak bagai nong bahai matong ang tab tong ka tai tab khaksang ka WW News Entertainment ni thani bol mam bagai sagra di je o jagani field ni condition no tui nong tam sanamusu field ni condition do sing field o kam manango ka ke soni palaro manangta soni pala tai soni pala re khasim dangjak na tai abun bini logiwa tai kuno nangliya da tai to field ta kam khainin nangta mane tabuk sormani siming ajaga sorni ukulgo tai tamorok tong jalong nang tong sang jal nang na abuni sate sate noroni deras to kasa kosom kufur kalar kerei kabon tei khinu tam sanamu mane deras rok manan baita sing bujar sirok paimala yang tongo yang bagai sing bujar sirok nang tong ta tijoro nangta acha ke tabuk non ka sing sebano je tabuk to norong hai sam charai siklara onek no drugs awi thui tongbai hediba nongla bahai ulot teha mane norok tebo maturing khake bahai drug rok sana da norok saya am kaham da kalai hamya siklayam drug rok sawi buso omorok thangno thangana 30 rok hai mana 30 bosor hai thangan ta abun bade tai thanglangna thang ba 35 rong thotok tai 35 rok na ingke sagra de norok ni o je feel ka saro adang madang iko rojak ta hun sasanai bera rojak amole tamo mane asu jora da feel ni boundary na tamo berang ke feel ka sarang klai jong sing yang feel ni yang kinati thangma dong da mane ko sara saka boni tei mane norok obono nordi rok nai samne saka borong nai nai gen sata nai nai gen sata na mane takun noria ko busuk mane busuk din ka khamo samani nordi nai 2 mas rok hain khana 2 mas hayang khana na man takun norjai khuta inke buskan sala tomuno norjai ke bono tam khaini norok abona sing tam to khanai mane sakage sibaina heta norjai sibna heta sakale khibi galak top sing chesta khanya ne borong sanan bagai chesta khanya ne tena mane abono nordi omo sini fil arang marang tongkha mo sayangi tongkha nor sibsiri heta acha inke nin simta huno nimu rail debrama rail debrona inke tini bagai omsun lasinai inke hasini lokorok naitoni soya kare hekaba norok tam comment khai sanamusung norok sarita comment khai ke tin bagai omsun lasinai jotono khulumka hambai inke sing tini o jagani field ni condition bahai busuk jorate o jaga mane o jagani o jaga je thungkrung thungnai rok poma haike thungi ma tonglai borongni field lok no tui sing tini kisa nainai len phadi yang cameraman inke oma haino borongni field emne master rok khato tabuk kore kha tini school bon bala gabun bagai tini phailiya borok gabun no borokni field no sing tini guru gui nailai ni bagai tini nainai lai borokni field boma hai inko moto onek no field hamya omong kha field kesaro no kalai tongo o bera omo belai khino chaya oma hike rei toni mani o jaga yang tei ke khachi ge thungna ni kalai khenka mo tai kisa o bit mane kering na nanguta goma hairang no ge tomuno o jaga ni je thungnai rok ba obono sada saga nordi hnai nakhe borok ni bekte koto da ma hike bokha torui oma hike rei toni kha bera amo je oroni lukorok khaikba o jani okra sakra rok borok no saiman chenai tamukho bo mo onek krak kherajak every mosbut kherajak tamukho mono tai khulu yajat mana tai khulu yajat orono fol phokra kai haikba mosoro kailai orono salai sinai hinai wan sugoi o master rok bera rakhana hai ani bokhaw wan sugota inke borong fil kisan goli pala iko omono borong ni goli pala belai kheno ingya oboni bagino o jagani je chairman haikba okra sakra rono obono boroni kaisa sanmung goli pala kerak mane sorni abon sate sate tai jalobo nangnai ingka eni field kisa boundary phunuk di boundary pora iko kherajak tam sasnai field to asu toria no chikon chano haipano boro jago no borok
thonglai tonglai ta kayengo ayeng kisa sagra ko amo bebano wani mamang gabono tinin bagai omsorong lasinai naitoni choy kare dal bidal news habono ni bukhatei